La foire de Pushkar est une kermesse délirante aux multiples spectacles et attractions. C'est aussi le moment où une foule bariolée se promène entre les échoppes où l'on trouve de tout, des légumes, des épices, des étoffes, des bijoux, etc. Pushkar abrite le seul temple indien dédié à Brahma. Il est cependant de taille modeste et se trouve en haut d'une montée d'escalier en marbre blanc. Pushkar est aussi la ville au lac sacré, où Brahma, selon la légende, tua un démon avec un lotus, dont 3 pétales en tombant formèrent 3 lacs autour desquels les pèlerins, venus de tout le Rajasthan, se baignent et prient. C'est la fête à Pushkar. Les hommes et les femmes se parent de leurs plus beaux atours. Turbans de couleurs vives pour les uns, saris de soie chatoyants et bijoux d'argent pour les autres. Cette petite ville paisible se réveille en novembre pour la plus grande foire d'animaux, mais surtout de chameaux, en réalité des dromadaires, qui se tient chaque année pendant les 10 jours précédant la pleine lune. Certaines bêtes prennent des allures d'œuvres d'art, avec leur pelage tondu selon des mouvements géométriques, leur cou paré de colliers de perles, leurs naseaux garnis de fleurs et leurs yeux maquillés. Le Marwari appartient à une race chevaline rare, originaire de la région de Marwar en Inde. Et si la vache est sacrée, le Marwari est divin. Il est connu pour ses oreilles étrangement incurvées vers l'intérieur, en forme de croissant de lune. Une particularité unique chez les équidés, et serait le descendant de pur sang arabe, rescapé d'un naufrage sur la côte indienne. La gigantesque Mela, le rassemblement, a lieu dans la plaine de sable située au sud de la ville, qui se transforme pour l'occasion en un formidable campement. Au milieu de milliers de bêtes et d'autant de turbans, rouges ou jaunes, en ne quittant pas des yeux le stock de fumier qui sera utilisé pour le chauffage ou comme engrais. Offrant un spectacle quasi biblique et où pendant les 10 jours que dure la foire, près de 20 000 bêtes sont vendues ou échangées.